Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ră ruai kơ ană ƀuôn sang ta tui duah, kơ tui tơña. Yua dah bruă anai hiư̆m pă kơ tơlơi truh kơ pơ anăp. Laih dơ̆ng ră anai lu kơ ană ƀuôn sang ta dŏ kơdŏp čar tač rơngiao, ta lu mơ̆ mŭt kơ tơpul Yuan. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ƀing ih tui duah tơña ană tring. Hrơi anai kơ mơi kơ hmâo mơnit mông. Biă mă ñu mơguah anai kâo kiăng pơdah đĭ, sem ƀu hmâo ôh yua lĕ gun bruă, hmâo bruă mơkăn lĕ. Anŭn mơguah anai kâo pơđĭ lĕ mơ̆ hmâo dua video. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi dŏ kơdŏp. Tơlơi rơngiă sat, hiư̆m pă arăng tŭ jum. Kiăng dŏ ƀơi anih hă, ƀôdah tơbiă dŏ pơ rơngiao, arăng tŭ jum. Anŭn mơguah anai kâo yit lĕ laih. Anŭn kiăng dŏ ƀơi lŏn anai dơ̆ng hmâo anih, mơ̆ng anih tơpơngư ta dih, tui duah tơña kơ bruă. Pơ ta hăng Yuan, ră anai Yuan. Nao pơ Mi dih Yuan mơ̆ lu, nao Canada dih Yuan mơ̆ lu. Lu čar Yuan sel lu jơlu. Hiư̆m pă bruă ta sering ñu si srăng jing mơ̆ng anai pơ anăp. Tañ mơ̆. Ƀôdah tŭ sui dơ̆ng. Yua anŭn ƀing ih tui duah tơña anŭn met wa. Tui kâo ƀuh, mơi thâo, mơi tui sem, tui lăng grăp mơnit mông. Găp yua wĕ mơi ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi tui duah, tui sem kơ tơlơi anai. Anai ñu abih bang bruă, anai ñu ih ƀing ih hăng mơi dŏ tơnap tap anai yơh, tui duah čang grăp hrơi mông ayŏng adơi ah. Ană tring plơi pla. Ƀing ih dŏ lăm čar Việt Nam dih, ƀing ih ƀu hmâo arăng ngă sat ôh, đa đa, đa lĕ arăng ngă sat biă mă mơ̆, dŏ kơdŏp. Đa hmâo mơ̆ rơngot hning, yua lŏn ala abih, Yuan mă. Đa lĕ rŭng răng, yua kơ đŏm hnưh Yuan. Samơ̆ tơlơi čang rơmang kơ bruă anai kơ ƀing mơi anai yơh. Mơi dŏ čar Thái arăng anai, dŏ tŏng krah lian anai met wa. Mơi tui duah tui sem kiăng kơ hiư̆m pă, rơmă bruă kiăng tañ, kơ păk lĕ sang anŏ, plơi pla, kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi ƀing ih tơña kơ mơi anŭn kơ mơi kiăng lĕ lĕ kơ tơlơi anai. Bruă Yuan, ih thâo laih. Yuan lĕ hăng Jrai, Đê, Bahnar, jing Jrai ta phara hăng ta ñu. Yuan lĕ ñu pă ñu nao pă ñu dŏ. Ñu nao ƀơi čư̆, ñu ƀơ̆ng čư̆, ñu nao ƀơi pơtâo, ñu ƀơ̆ng pơtâo. Ñu nao ƀơi čuah, ñu dŏ ƀơi čuah, ƀơ̆ng čuah yơh Yuan. Pơ ană ƀuôn sang ta, jring Jrai Đê Bahnar ta thâo pơpŭ ƀơ̆ng ta anŭn mơ̆. Thâo pơpŭ ƀơ̆ng anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi mơi pơdah anai lĕ, tui ƀing ih lĕ tañ hă kaih. Yua kơ ta pô met wa ană tring. Kâo kăn lĕ lĕ kơ mơi yua kơ mơi. Kơ mơi kăn lĕ lĕ kơ yua pơ čar Mi, mơi kăn lĕ mơ̆ yua kơ lĕ lăm čar Việt Nam. Abih bang bruă ta khăm sa. Ñu tañ kiăng yơh. Pơ kiăng hiư̆m pă lĕ, ră anai ƀing ih lĕ lĕ Yuan hă anai lu biă mă. Rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ mă bruă kơ tơpul mơnuih lu met wa. Ană mơ̆n, plơi pla. Arăng mă bruă nao hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua dah ih lăng tar ƀar wơ̆t kơ čar Mi, sơrơi dơi. Yua arăng hmâo lĕ hlâo laih. Čar ƀơi. Tơ ñu pơkra kơ abih bang tar ƀar lŏn ala anai kơ hmâo tơlơi rơngai kơ ană mơnuih laih. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ sa lŏn čar tơpơngư ôh. Ƀu djơ̆ sa Yuan ôh tơjuă, hmâo čar mơkăn tơjuă sĕ ta mơ̆ tui anih Trung Quốc. Ñu yap Tây Tạng, met wa. Tơjuă tơlơi đaŏ mơ̆. Yua anŭn. Tơdah ta hmâo, ta ƀuh lăm mơi lĕ ƀuh si kơ mơi čar, lŏn čar mơi tăm tơjuă kơ ta hmâo arăng tang hloh kơ pô mơ̆n. Samơ̆ tơlơi arăng tang lĕ arăng ngă sat ta lĕ. Ngă kơtang lĕ hiư̆m pă, yua kơ ta pô. Tơlơi dưi, tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng tơlơi găl, yua kơ ta pô. Yua anŭn sĕ anai kơ mơi kiăng mơđung hăng tơlơi pơdah abih bang bruă ƀing ih anăm lăng kơ tơpul Yuan lu ôh. Yua dah arăng kơ̆t ta lĕ, arăng mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ yua mă bruă hăng tơlơi pơdrŏng, ƀôdah mă bruă hăng tơlơi kơtang, ƀôdah mă bruă hăng tơlơi ngŭm mơnuih ôh, arăng mă bruă hăng tơlơi tlah kơđi hăng tơlơi geh găl. Tar ƀar lŏn ala anai, ta ƀuh laih arăng hmâo dưm čar Mi, kơ tơlơi dưi. Hăng pơkra kơ bruă tơlơi geh găl. Yua anŭn ayŏng adơi. Pap ñem ruah, nŏng kơm lăng tơlơi video anai, kâo nŏng tơlơi ƀă. Yua dah lu bruă, ră anai hiư̆m pă mơnuih ta lĕ kơnơ̆ng kơ tơlơi rŭng anai yơh, rŭng nanao, tŭ čang kơ hmang tơlơi kiăng tañ kiăng bruă, samơ̆ tơlơi kiăng bruă ƀu hmâo pô lĕ ƀu kiăng tañ, kiăng tañ sel luč. Samơ̆ rơnŭk ta anai lĕ ih ƀuh laih. Yuan, Yuan lu mơ̆, ană ƀôn sang ta mŭt ƀơ̆ng prăk Yuan, anai dŏ mơ̆ lŏn čar tơpơngư rơtih. Dŏ pơ Mi dih ta mŭt hăng tơpul Yuan ta mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi mơ̆ mơdah anai lĕ, abih bang bruă dah arăng brơi tañ tam hiư̆m pă ta thâo mơ̆ wĕ, ta ƀu thâo wĕ ôh. Yua kơ ta pơdơ̆ng pơhil dơ̆ng kơ ta pô. Hơnai ană ƀôn sang ta hơnai ană jing Jrai Đê Bahnar hơnai lĕ. Lu tơlơi pơmĭn čruk lian, lu tơlơi pơkah khung, lu tơlơi pơneč druă, lu tơlơi pơđĭ pô, ƀu kiăng hmâo tơlơi gŭp ôh anai. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi anai lĕ yua dah hăng tơlơi anai arăng ƀuh, arăng thâo, tơpul ta dŏ čar Mi, Mi thâo lah kơ tơlơi hơdip kơ ta. Rĭm mơnit kơ mông kơ ta ngă. Tui mơi dŏ pơ Thái, ană Thái, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ñu thâo. Mơi dŏ kơdŏp čar Thái, kơ̆t mơi jing, hiư̆m pă mơi dưi hơdip. Ñu thâo, ƀu djơ̆. Ih ngă bruă đĭ čar hă, ƀôdah ih ƀu ngă bruă đĭ čar ñu thâo. Ta lĕ ƀuh kâo hơdip anai čar Thái anai, Thái ƀu thâo krăn ôh kâo anai, ƀu djơ̆. Ñu thâo ta. Ta dŏ mơ̆ng plơi lĕ čar ñu lĕ hiư̆m pă ñu ƀu thâo lĕ. Pă ih nao, ih nao plơi ñam hă, ih nao pă pă ñu ƀuh. Nao plơi pla ñu lĕ brơi kơ khua ñu. Pơ mĕt wa ta dŏ čar tơngao kơ mơ̆n. Anăm lĕ ƀing Mi lĕ ƀu thâo kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ñu thâo. Yua kơ lĕ ñu ƀuh či kơ bruă ta rĭm mơnit mông ta mă bruă công ty anai, công ty adih. Ih mă bruă tơpă ñu thâo mơ̆, ih mă bruă alah ñu thâo mơ̆, ih mă bruă ƀlŏr ñu thâo mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu thâo ôh, yua ta dŏ mơ̆ng sang anŏ ñu, ñu thâo. Mĕt wa. Yua anŭn arăng kiăng pơjing brơi kơ bruă ta anai hiư̆m pă. Mrô sa arăng dŏ tui duah tui dlăng kiăng ta hmâo tơlơi pran jua, tơlơi gum gôp. Tơlơi luă gŭ, tơlơi kơmpŭ tơdruă, anŭn ih ră thâo yơh arăng dưm brơi kơ bruă ta pô. Ƀu djơ̆ lĕ phrâo 2021 anai yơh, 2001 anai đôč, arăng tŭ juă ta. Arăng tŭ juă arăng mă hlâo kơ anŭn laih. Ñu thâo tơ ñu trŭn nao čar anih, lŏn čar Việt Nam ta hlâo dih, lŏn tơpơngư ta thâo. Prăng trŭn, kơ Prăng trŭn ñu trŭn ñu ƀuh. Djăp čar hlơi ƀu thâo, lŏn tơpơngư ta mơnuih. Ta djai hret lŏn ala ta pô thâo. Yuan phrâo anai đôč Yuan, Yuan phrâo trŭn thŭn 75 đôč Yuan. Yuan ñu blah ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ƀu djơ̆ ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ ôh. Yuan lĕ ñu trŭn Tây Nguyên ñu chống ta blah ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, mĕt wa. Mưu cơ ñu đôč, ñu lĕ ñu chống Pháp chống Mỹ, ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ ôh. Kơ̆t ñu chống Pháp chống Mỹ, kơ̆t Mỹ ngă tơ ñu. Tơ ñu chống Pháp chống Mỹ, ñu nao mă lŏn Mỹ dih yơh. Yua anŭn anai, kơ tơlơi anai, kơ mơi mơdah hăng tơlơi ruă ruê, abih bang tơ ih ƀuh. Hăng tơlơi tŭm klum hiư̆m pă, abih bang arăng lĕ, đa lĕ ƀuh bruă ta anai kaih đơi. Đa lĕ hiư̆m pă bruă anai lĕ Mi, Yuan anai ta ngăn blah, Mi blah Prăng. Yuan blah Mi blah Prăng, ƀu djơ̆ blah Mi blah Prăng, mĕt wa ñu blah ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Brơi ta thâo. Anŭn kơ tơlơi tŭm klum anai lĕ ruă ruê kơ tơlơi kiăng. Tañ hă kaih. Yua kơ ta pô. Ră anai kơ ta, ta pơkah phung ta lu đơi. Anŭn anai ta kiăng mơ̆ ƀu thâo kơ mông ƀơi ta hmâo khăp, mông ƀơi ta gum gôp, mông anŭn anai ta jing bruă. Mông anŭn arăng brơi tơlơi rơngai kơ ta. Anai ƀuh mơ̆ Yuan pơmlŭk ta anai, pơmlŭk, pơmlâo kơ ană ƀôn sang ta pô, lĕ pơčlŭk lŏn ană ƀôn sang ta pô hiư̆m pă. Kâo lĕ ih gah Yuan, ih lĕ kâo gah Yuan, pô lĕ gah Yuan, tŭ gah Yuan. Abih bang dua ta anai, abih bang kơnơ̆ng ta pơhil, kơnơ̆ng ta ngă, kơnơ̆ng ta pô đôč. Tơlơi Yuan hăng dŏ gah Yuan hlơi ñu thâo. Dŏ pơ lŏn čar tơpơngư hăng Việt Nam hăng Yuan anai laih, dŏ lĕ anŭn pơ Mi ƀing gah Yuan mơ̆n. Pơ ñu ih dŏ hăng Yuan lĕ pơ Mi pơ Yuan, pơ Mi, pơ Mi, pơ Mi, bruă kơ ñu mă bruă công ty Yuan, anai dih anŭn kơ liên quan tơ kơ lĕ. Anŭn abih bang bruă ƀing ih pơhiăp lĕ ruă ruê, mrô sa, anăm tui gưt, anăm lĕ lu Yuan plư ôh. Yuan bruă Yuan lah bruă Yuan, ta bruă ta. Ƀu hmâo lĕ mŭt mă hăng Yuan, ƀu djơ̆ yua ih nao dŏ hăng Yuan ôh, ih glưh đĭ čar lŏn čar ih hmâo. Yua tơlơi pơmĭn kơ dlô ta mĕt wa. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ mơi kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi ta brơi ta tŭm ta thâo, anăm čruk lŏn, anăm lĕ lu kơ Yuan plư ta ôh. Yua dah lu mơta kơ tơlơi ta dŏ mă bruă, lu tơlơi kơ arăng čŭp čur kơ ta bruă mă anai lĕ kơnơ̆ng arăng plư, ngă mơneč kơ ta kiăng tai hrơi kiăng ta pơtlaih kơ ană ƀôn sang, kiăng ta prŭng ană ƀôn sang pơdjai arăng ta pô đôč mĕt wa. Bruă anai hmâo mơ̆ng ñu yua dah ră anai ta tui ĕp tơlơi gum gôp, ră anai tui ĕp hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn kah hăng tơlơi tŭm klum kơ abih bang ta. Ta anăm mĭn ƀuh kâo anai, kâo anai ƀu čang kiăng kâo anai tha drơi laih. Tơ kâo ngă bruă anai hlơi či tŭ yua kâo dơ̆ng, hlơi či wai lăng kâo dơ̆ng ƀu hmâo. Abih bang tơlơi kiăng ƀu kiăng yua mơ̆ng ta pô. Tăp năng thăm kơnh ƀôdah gih sĭ thâo krăn kơ bruă. Anai ta dŏ ră anai rĭm tơpul mơnuih ră anai dŏ ƀơi hăng tơlơi lông lăng hăng Yuan plư ta ră anai. Ƀu djơ̆ ih Yuan plư, Yuan pia nao prăk ih ôh. Ƀu djơ̆ Yuan plư ih, Yuan pia nao mah, pia sai huă ñăm ƀơ̆ng ih Yuan plư. Yuan plư ih pơhiăp mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Brơi ta pơbrŭng pơčŭt dơ̆ng ta pô ră anai. Mơnit anai mông anai tơdah ih ƀu thâo him, ih ƀu thâo răng mông anai yơh. Tah tai tui, djai tơdang ta pô, pơngiă tơdang ta pô. Ră anai ră ñu hmâo yua thŏng pŏk, ñu hmâo yua phao kơtong, ñu yua hăng tơlơi pơhiăp đôč ră anai. Brơi ih răng tơlơi anai. Anŭn mơi dŏ anih tơnap anai, dŏ tơngah lan, mơi dŏ čar Thái anai, grăp tuč mông, mơi dŏ lăng hơdră Yuan mă bruă. Ih ƀuh mơi dŏ pơ Thái anai, Yuan sel đôč, biă dah brơi. Nao rơkâo mơ̆ng čar rơngiao biă dah brơi, đa ñam, ñu biă. Đa lĕ hơblan, đa lĕ klâo blan hơblư̆ ñu biă anai. Brơi đa lăm hơboh sang anŭn lĕ 5 ký, đa 10 ký hơboh sang, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng, ñam kơ kaĭ mơ̆ng ƀing Yuan, Yuan ñu mơ̆. Yua hơget čơrê ta ƀu dưi ngă lĕ, ñu kơnơ̆ng plư ƀu pơnŭt, kơnơ̆ng hăm tơlơi mơnơ̆ng ƀu huă ta. Ñu ngă hơget. Anŭn ta lĕ ƀuh kơ mơi anai, ta krŭ tơlơi mơ̆ ta Yuan soh čem ta, ta hmâo tơlơi tui ta ta anai, ƀu djơ̆. Yuan ñu djru ih lĕ ñu hmâo một phương hướng mục đích kơ ñu. Ñu thâo laih ñu ƀơ̆ng lŏn ala ta, ñu thâo laih ñu gŏ lŏn čar ta. Ñu ngă anŭn lĕ tung pham ta pơkŏn ta ñu kiăng ta pap kơ ană čô, ană čô čĕ ñu sơrơdơi tơ anŭn. Mĕt wa. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa Dega News, mơčih hăng tơlơi ruă ruê, kơ hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tŭm mĕt wa, tơlơi pla ta tui duah tui tơña mơi lĕ kơ lĕ tơ anŭn. Tơlơi tui yua mơ̆ng ta pô, ƀu hmâo tui yua kơ Prăng yua kơ Mi ôh. Yua anŭn yơh tơ, bơni abih bang yơh tơ. Tơlơi pla.